Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, husu média sira atu kontinua promove atividade instituisaun PNTL nian. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, hato'o asuntu ne'e bainhira hala'o vizita ba Komandu Jerál, hodi hasoru malu ho Komandante Jerál, diskute kona-ba média sira ne'ebé mak promove atividade PNTL nian. Aleinde ne'e, SEKOMS mós husu ba média sira atu halo transmisaun direta ba iha aniversáriu PNTL ne'ebé sei realiza iha loron 27 fulan Marsu ne'e. Tanba povu barak mak hakarak haree no rona servisu PNTL nian, husi inísiu to'o ohin loron, tama ona ba idade 25 ne'e. Señór Komandante, horiseik telefone ha'u, ami na'in-rua atu hasoru iha Palásiu Governu. Maibé ha'u mak dehan katak di'ak liu ha'u mak bá iha Kuartél Jerál. Maibé ohin ha'u mai, mai ko'alia ho komandante, ho segundu komandante, oinsá média nia partisipasaun ba iha komemorasaun 25 anos aniversáriu PNTL. Iha ne'e mak ohin ha'u, señór komandante, ho segundu komandante, ami na'in-tolu ko'alia, atu husu ba RTTL, husu ba GMN, husu ba SM News, no kolega sira hotu, atu apoiu ba iha servisu PNTL nian durante 25 anos, i nafatin atu husu apoiu ba iha oin, ba iha futuru. I komandante, ho segundu komandante, dehan katak iha aniversáriu 25 anos PNTL ne'ebé sei monu iha dia 27 de março. Husu ba SEKOMS atu fó apoiu liuhusi partisipasaun média hotu iha komemorasaun ne'e. I ohin ha'u mós fó hanoin balu ba señór komandante, ho vise-komandante, atu iha aniversáriu ne'e, povu tomak presiza akompaña dezempeñu ne'ebé, prestasaun servisu ne'ebé PNTL halo durante 25 anos. Tanba ne'e maka sei halo transmisaun direta husi RTTL. I mós sei husu ba GMN mós bele apoiu halo transmisaun direta. No mós kolega sira hotu, husi Tatoli mós ami sei husu apoiu transmisaun direta. Tanba iha serimónia 25 anos ne'e, bolu dehan ano de prata. 25 anos, ano de prata, PNTL sei mós halo promosaun ba mais ou menos 1000 ajentes iha nasionál, mós to'o iha munisípiu. Ai, orsida kompletu ida komandante mak sei esplika. Maibé ha'u husu ba kolega sira hotu, ita hotu sei fó ita-nia apoiu tomak ho koordenasaun Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ba iha loron aniversáriu PNTL ba 25, dia 27 de março. Enkuantu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa dehan, kooperasaun entre média ho instituisaun seguransa ne'e importante, no husu média nia partisipasaun iha selebrasaun aniversáriu PNTL nian ba dala 25 tinan ne'e. Importante tebes, servisu sira, atividade sira polísia nian ne'e tenke, komunidade sira tenke akompaña. Tanba ne'e husu tulun liuhusi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, bele tulun PNTL iha eventu ida komemorasaun aniversáriu polísia nian, oinsá mensajen ka informasaun sira bele ba to'o iha públiku para atu bele hatene liuhusi transmisaun direta, i mós ita husu para atu nune'e bele iha mós filme badak ka dokumentáriu ruma kona-ba iha atividade polísia nian. La'ós de'it husi nasionál, maibé husi departamentu sira hanesan Polisiamentu Komunitáriu, Tránzitu, Unidade Espesiál da Polísia, Unidade Patrullamentu Fronteira, Unidade Marítima, para atu nune'e foka sai atividade sira ne'ebé mak ita-nia parte polísia sira hala'o. Ita mós husu para atu nune'e bele mós, ita bele hetan mós hanesan feedback ka komentáriu ruma husi ita-nia populasaun sira kona-ba iha servisu polísia ninian durante ne'e. Buat ne'ebé maka di'ak, buat ne'ebé maka la di'ak, atu nune'e ita bele hadi'a. Tanba polísia nia prezensa ne'e hodi serví ba iha komunidade. Karik hanesan buat ruma seidauk iha, liuhusi mensajen sira, ita buka para atu nune'e bele hadi'a. Tanba ami dala ruma ami halo buat hotu, ami hanoin katak buat hotu loos, mas iha parte públiku nian katak ita-nian la loos. Entaun, liuhusi mensajen sira ka komentáriu sira hanesan ne'e, ami bele hadi'a fila fali ami-nia performance, hadi'a fila fali ami-nia atendimentu ba iha públiku. Iha oportunidade ne'e mós, komandu husu ba Exelénsia Sekretáriu Estadu para wainhira iha formasaun ruma kona-ba iha média nian ruma bele envolve mós ba PNTL tanba ita iha Gabinete Relasaun Públika ne'ebé maka eziste iha PNTL, i iha mós munisípiu sira, ita mós iha ofisiál média ne'e iha PNTL munisípiu ninian, hodi akompaña atividade ne'ebé maka PNTL sira hala'o, sira bele publika sai husi pájina PNTL nian atu nune'e ita-nia komunidade sira bele akompaña. Só ke falta de formasaun, entaun ita husu para atu nune'e, liuhusi Exelénsia nia kompeténsia, karik hanesan formasaun, bele envolve ita-nia membru sira, liuliu sira iha relasaun públiku nian para partisipa iha formasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.